Namai Khrista pum tei'nsap chu gaibe bam chang ra, aipau heraki ze diepat ’nchi gai ra, namai aige anui wang ka'ndi de lei. Namai gene seu ze aipau bam ge Hera gu ziemmename wang ka'ndibe bam chang ra, gospel sampaube benai sacrament ze bam lau. Chilage, ai Presbyterian Church, Jalukie Town, heraki karchibe tew'nsap kai lube ze, pepeu, pena, zai herui ka'nchibe ziegene I lat kai de lei. Suibe sampau ze, pe gu kemui ramme ge zuagechu lau, zai getabe pei gai ze, pe kisiam ramme ge zuagechu lau. Dage suibe sampau lau, pe zi ze ’nnam gai lau. Tingwang â kibe de lei, pe gu hungkantewbe â betingbe tâ bam bam lei. Zai pe gu lungsangtewbe â rehei piakeume leine dage bam bam lei. Aize â heraki razang nâu kêdabe bam ta de lei, zai aize tinggîm kemui de lei. Chunage kakellumbe bam ra te na mai ke lei, chuna kellum ra. Ze, I Reverend Kihungbe Pame ne, peu pena zai herui ka'nchibe ziegene, ze, Kena, sampui, hingnam gaibe suigut, ladeteu, Reverend Kihungbe Pame. Hezie ’ngkai, tewkeuna, kum 2022, suna, sampui le, oi.